Азых ӱзӱріг араласчылары 2020 чылның бюджеті хайди толдырылғанын кӧргеннер. Промышленностьтағы чидіглерінең регион хазында иң артыхтарның пірсіне саналча. Чоолох туста республика бюджетіне илееде парыс кірбеен халған. Социальный сурығларны пӧгерге федеральный кіннің дотациялары хабасханнар, 8 миллиард пирілген. 2,5 миллиард наа ағырығдаң кӱрезерге позыдылған. Республикадағы чонны имнеп пастаан специалистерге полызығ оңдайынаң прай 9 миллион тӧлел парған. Финанстар министерствозы ахча читіспезе дее, город-аймахтарға полызар оңдай тапхан, паза ЖКХ-ға 1 миллиард азыра айландыр пирген. Республикада кредит алымын хызырар тоғысты узарадарға чӧп пирілген. Хакасияда ӧкістернің чуртха тезін саңай чох идерге пӱӱн 2 миллиард чарым кирек. Сағам аны пӱкӱле пӧгіп алҷаң оңдай чоғыл. Пылтыр федеральный кіннің ахчазы хоратыл парған, че республика іҷе-паба чох чииттерге кӧр салған ахчаны толдыразынаң тузаланмаан. Ідӧк хайзы хазна программалары читіре толдырылбин халғаннар. Мындағ мероприятие уғаа кирек. Мындағ читпестерні санға алып, амғы чуртаста, наа чылда ол бюджетті чахсырах толдырарға кирек. Ну, мин сағынчам, пу слушание чахсы ирт парған. Бюджетті прай саринаң кӧргеннер. И рекомендациялары хоостыра, ағаа тӱстеніп, мин сағынчам, ӱлгӱ тоғызын мынаң андар чахсырах апарар. Азых ӱзӱріг тузында пылтырғы читпестер ілезіне сығарылча. Ол мынаң мындархы тоғыс тӱзімніг апарылзын тіп иділче. Наталья Табакова, Равиль Дзесько, хабарларға.